Guys, tutorial cek unit ala Krubus menyambut arus mudik. Ya bener sih, harus dicek semua ya guys ya. Apa nih? Cek bodi dan ban. Terus cek bagasi. Sampai tembus. Apa lagi nih? Cek mesin. Iya bener. Ini perlu masuk ke dalam ya. Lalu ditutup. Apa lagi nih? Cek kolong. Loh, malah sampai tembus. Beneran cek kolong ini. Apa lagi nih? Cek interior. Cek surat-surat. Ya, penting ini guys ya. Apa lagi nih? Cek kebersihan atap, soalnya mau dipakai buat tidur supir. Takutnya diambil.